ما تعرفوش شكون راكم تحاربوا. Enfin ماشي تحاربوا، نتوما قروده، نتوما vous essayez, vous êtes des singes imitateurs. Vous ne savez pas c'est quoi une révolution. C'est quoi une guerre contre un néocolonialiste. Contre le colonialisme, la guerre était facile. C'est une guerre d'armes. Contre le colonialisme, c'est une guerre d'intelligence. Mais quelle intelligence عند les islamistes؟ كاين ناس قال لك on a été torturé و... واش نقول لهم انا؟ Estimez-vous heureux d'être en vie. Parce que quand il s'agit de terrorisme, vous êtes censé être rayé de la liste des humains vivants. الإسلاميين إرهابيين. Les islamistes, c'est des terroristes. Zitout est un terroriste. Rachad sont des terroristes. El Karama, c'est des terroristes. Qatar, Turquia utilisent les réseaux terroristes. انتم ارهابيين. القروده اللي يتبعوا فيكم parce que فيكم التشيبا، فيكم الدراهم، فيكم المصلحه. عبود هشام، عبدو سمار، عبود هشام، عبدو سمار، vous étiez des escrocs dès le départ. Vous avez soutenu le cinquième mandat مع امل تيليفي. Alors pire que ça, واحد كيما عبود هشام يكذب على الشعب. عبدو سمار c'est un escroc de pacotille, c'est un rat d'égout يصيد في la merde. Mais عبود هشام vous étiez un officier. Attention ما تغلطوش يا جماعه، عبود هشام عمره لا كان ضابط في المخابرات. C'était un larbin تاع بتشين، un larbin, je dis bien le terme, un larbin تاع بتشين، ما يعرف والو، ما يعرف والو. بس دير اللي شرك فمو في التسعينات ne connaît rien des années 90. Absolument rien. راكم تخبطوا في الخاطي. Vous êtes dans l'erreur totale. Mais انا نقول لكم تسمعوني اللهم بارك، ما تسمعونيش je vous emmerde. انا ما على باليش بربكم كاع. Si vous voulez pas écouter la vérité, allez vous faire foutre. يعني بالعربية ما نقولهاش، mais روحوا طيط. Je n'en ai rien à foutre. هادو اللي يسميو لكم فيهم بولحية وناصر الجن، هادو تمنيكا avec papier cadeau et cellophane. Vous croyez qu'un Nasr al-Jinn décide de l'avenir de l'Algérie? Vous croyez qu'un Hossein Boulahia décide de l'avenir de l'Algérie? Mais vous êtes cons. Mais plus con que ça, ça n'existe pas. En tout cas, alhamdoulilah, tellement vous êtes cons que vous m'encouragez, يعني تشجعوني أني تكون عندي مصالح شخصية. Parce que ما كانش أسهل حاجة من exploiter un con. L'Algérie est une néocolonie française. Oui, c'est sûr. صحيح. 100%. بالعقل بالعقل. في العالم هذا كاين زوج دول قباح، vraiment قباح، c'est الانجليز وفرنسا. يعني لما تروح تشوف شكون يحط الرؤساء في افريقيا وفي اسيا، يا اما تلقى لندن يا اما تلقى باريس. Oui, c'est vrai, parce que j'ai même sauté là. اسمح لي قاطعتك مسيو رحماني. تفضل. على ال point هذا بالذات. J'ai sauté un point où il parlait de la Côte d'Ivoire et comment ils ont fait pour renverser Gbagbo. Gbagbo. شوف ما تعب راسك ما والو. كيما نقول لهم انا مثلا الناس، نعطيك مثال بسيط، الناس راهي تقول صرا coup d'état في المالي وكولونيل قلب المالي وراح يحاوز فرنسا ويجيب الروس. تعرفوا واش يقول لكم رحماني محمد الياس؟ انا نقول لكم ال coup d'état اللي صرا في المالي تكتب في المخابرات الفرنسيه. شكون يجي للمالي تكتب في المخابرات الفرنسية؟ كاينة حاجة تخفى على الناس، حاجة مهمة جدا صارت في الحرب العالمية الثانية. Bon، كنهضر مع الناس اللي يتبعوا فيا ونهضر معاك انت. Oui. صحيت، كاينه حاجة صرات، c'est que كاين عداوة كبيرة بين فرنسا والماريكان من وقت de Gaulle. Oui. Tous les présidents تاع الماريكان، ابداها من ايزنهاور، روزفلت، كاع واش حبيت، كانوا يكرهوا de Gaulle وضد سياسة de Gaulle في les colonies، حتى الكينيدي. Je pense. Oui, je sais. Mais je pense, monsieur Rahmani, c'est le seul président qui a envoyé l'armée pour récupérer l'or américain. يا ولدي. C'est le اسمع. seul de Gaulle, hein. اسمع، شوف. Même là. كاينه عداوة كبيره، حنا نريحو في العداوه، ما تريحش في les trucs historiques parce que تلقى حوايج بزاف. كاينه عداوة كبيرة صارت في الحرب العالمية الثانية بين de Gaulle اللي كان réfugié في الانجليز، حتى من الانجليز ما يحبهاش لانه الانجليز حبت تكرازيه. D'ailleurs, la preuve, de Gaulle était contre que الانجليز تدخل l'Union européenne, ce qu'on appelle وحدة الحديد والصلب ولا je sais pas quoi، الفحم والصلب ولا je sais pas comment on appelle ça à l'époque, le charbon et l'acier. الاخر دقيقة، اخر دولة اوروبية دخلت l'OTAN فرنسا مع ساركوزي. فرنسا n'a jamais fait partie de l'OTAN. Ça veut dire كاين عداوة كبيرة بين فرنسا وبين امريكا. D'ailleurs شيراك، انا نهضر معكم مع les auditeurs تاعنا، البقوقو، الداند، الكوافا، البكبك، الدواب، الحمير، je vous parle pas، يا ربكم je vous parle pas. شيراك quand il a inauguré un sous-marin nucléaire واسمو le Typhon ولا حاجة هكذا، واش قال لهم؟ قالوا monsieur Chirac, vous avez inauguré un sous-marin nucléaire tactique. قال لهم oui. قال لهم la France est prête à utiliser l'arme de dissuasion nucléaire si ses intérêts énergétiques ou géopolitiques étaient menacés. C'est vrai, oui. قالها طاي طاي خو، قالها صحة صحة. C'est vrai. C'est vrai. صحة صحة، c'est-à-dire نجيبها لكم من الاخر، غدوة كون اي دولة، الامريكان ولا الروس، يحب يسيطر على الجزائر، فرنسا تستعمل السلاح النووي. هاي بقى نجيبوها من